Мудрый и сдержанный, терпеливый и трудолюбивый. Недиму Хартбаба 86 лет. Он родился в 1938 году в Джанкойском районе в селе Карангыт в семье Асана Тасина и Мафузе Халиль. Bizim köy balaban köy tügül edi. 45-50 qorantalı köy edi. Bir dane quyu bar edi. Suv yeter edi er kesge. Üyde hozaystvada bir 25-30 dane qoyumız bar edi. Bir dane sıyır, bir dane de at bar edi. Mektepke taa barmay edim. Okkupatsiya vaqtı mektepniñ özü işlemey edi. Qorantada dört bala edik. 18 мая 1944 года. Страшная депортация не миновала и семью Недима Тасинова. Ему тогда было 6 лет. Qapını qaqıp, biz de yuqlay edik, uyandılar. Tez bolıñız, kiyiniñiz, qaydadır alıp ketecekler bizni, dedi. Qayda keteceğini bile bilmeyim. Niçün alıp keteler? Bu predateli, dedi, tamam. Neni predavat etkenmiz, kimni? Anam sandıqta şeylerniñ nesini alğan eken, çünki aqaylarını trudarmiya dep aldılar da başta, vısılkadan aldın. Babam da alınğan edi. Для voyenskoy slujbı negodnıy bolsa da alğan ediler. Soñ üyge barıp kelmege razreşeniye alğan, bir sutka cibergenler. Bilmeymen, spetsialno ciberdilermi, özleri ciberdilermi. Şaytip o kelgen edi, babam bizlermen barabar çıqtı bahtımızğa. Ana şoman bayağı bir şeyler alğanmız. Sıyırnı savmaya yetiştiralmağanlar. Sıyır artımızdan mañrap qaldı ayvan. Четверо детей, отец, мать и бабушка. Семью Недима Тасинова, как и весь народ, ждала долгая, изнурительная дорога в товарных вагонах, в которых, казалось бы, невозможно выжить. Некоторые эпизоды и слова Недиму Карбаба не удается вычеркнуть из памяти и по сей день. По vagonam degen ses qulağımda taa tura. Qalqıp tüşe, bir şeyler pişirmek kerekmi, bir şey çay qaynatmaq kerekmi, qazan asa, po vagonam degende yetiştiralmasa qalıp kete. Через 18 дней семья Недима Карбаба прибыла в Кашкадарьинскую область Узбекистана. В первые годы депортации от невыносимых условий жизни, голода и болезней крымские татары погибали целыми семьями. Потерял самых близких и Недим Тасинов. Qorantamdan Edem ağam, İsmet qardaşım, Alla rahmetine bolsunlar, qışqa kirmesten öldi olar, hastalandılar. Brüşnoy pişmey yatqanmız episimiz. Babam tolko ayaq üstüne qalğan. Babam sapojnikmen dep kirgen, sapojnik bolmasa da, qolu keliş eken. Ana o bizni qurtardı şu sapojniklikini, canımıznı qurtardı açlıqtan. Qartanam da öldi aytqanday, şu üç kişi hastalıqtan qışqa kirmesten öldiler. Mezar bu yerden tügül, mına mınaday bu Küçü yoq onı qazmağa. Ana onı bek şakal köp edi o maalde. Şakallar aşap kete. Eki-üç künden qarasañ, onı yoq. Mevta. Şakallar aşay. Недим Тасинов трудился вместе с отцом. Чтобы прокормить семью, он брался за любую работу. Выжить и выстоять крымско-татарскому народу помогло не только трудолюбие, но и единство. Soñ bir özbek maña ayttı, Siz, dedi, ittifaq halqısılar, dedi. Bir onarsıñ sposobnıy bizim halq. Bir özbek seval berdi maña. Maña tu bir kişige, Man hayranman, dey. Şaşaman degen, hayranman degen. Siziñ halq şunday sposobnıy, raboçlığını da ete, naçalnikligini de ete, başqa şeyni de ete. Niçün sizni devlet sürgünlik etti, dey. Niçün etecek deymen. Bizim vatanımız kerek edi, şonıñ içün sürgünlik etti. На чужбине Недим Тасинов жил воспоминаниями о родине. Все напоминало о Крыме. Sağına, elbette sağına edik. Bir o maalde kinodan aldın kinojurnal körsete ediler. Kinojurnal, anav vtorostepenniy şeylerni. Soñ kino başlay edi. Bir kinoğa barsañ, Qırımnı körsetseler bola, Qırımnıñ bağçaları, almaları. Közlerim torlandı şo maalde. Köyümiz aqılımızğa tüşti, şunday boldı. Ebet, Vatan, Vatandan da nasıl çıqardılar ya? Añlamay qaldıq. Barğan soñ daa qaç yılğa qaytarmız dep ümüt ettiler. Недим Тасинов впервые вернулся в Крым в 1970 году. Это событие он вспоминает с волнением. Samolötten tüşkenmen, qarap turdım, añqayıp qalaman. Yürüyler artındalar. O yaq, bu yaqa qarayman. Qoqusı başqaça bola, qoqusı. O çöllerni köremen, topraqnı qarayman, qara topraq. Saban etken, traktor yürgen, topraq yaltırap tura. Alaysıñ, alay kartina başqa kele, ruminler vaqıtları neler kele. Bombalağan vaqıt aqılıma kele. Er kesniñ eviniñ aldında okop bola edi. Gece bombalaylar. Vatan duyğusını tıydım. Qırım içün bizge Vatan. Canköymi o, dağnıñ üşümi o, yalı boyumı o, alay bizge Vatan. В возрасте 25 лет Недим Тасинов женился на Фатиме Исмаиловой. Вместе они уже долгих 59 лет. Она подарила ему пятерых детей. Своим детям они с рождения прививали любовь к родному языку. Мечтая вернуться в Крым, семья Недима Тасинова знала, что сладостнее родной земли в мире нет. В 1988 году семья вернулась в Крым и обосновалась в селе Мушаш Карасу-Базарского района. У них 15 внуков и 19 правнуков. Единственное, о чем они мечтают, чтобы в каждой крымско-татарской семье говорили на родном языке. Üyde ana, baba balasıman öz tilinde laf etmese, o tilini yoqatacaq o. Mana yoqaladır. Bir, ekinciden halqnıñ özü suvuy. Balaların qaysı tilde oquy farqı yoq. Ana bu yaramay şey. Bezrazliçnıy bolıp öseyatır pokoleniye. Qırımğa kelüv küreşi 30 yıl devam etti, ne qadar etti. Onıñ qadrini etmek kerek. Vatan içün keldik.